Ple tom ntau zog hab, cov haj moog hab, av xwb cov yuav moog. Lam dleb kev cai xwb tag ho. Nkag huv los ob yawg yeej yuav haus, tuab npam rau hauv qhov ncauj li no. Ntawm Suav, ntawm Suav. Pab no, los lauj, los lauj, los lauj. Los lauj, plig no na. Nyob, nyob, nyob kom mas thaj plig. Mas thaj plig na. Plig os. Peb lub ho, peb lub cas. Los na, ntawm no peb zos na. Ib yam hau peb khob, ib yam hau plaub khob ces khib ces ib yam. Thaum ub mas tsis muaj pes xiaj yom, muaj cov no no mas kuj tsis tau. Muab tij nkaus qhov ncauj tas twb yuav ntuav li lawm. Yam nuav tag npe pov tom qhov cwb yog khob pov qhov cwb. Plaub lub, peb lub me. Nqa hlo na. Tsis kam pais na. Tag ko ho tov kiag tias tag ho muaj tsho muaj ho, nws tsis pov cub tag ca tias ntsuav noj los neeg ob yawg, tsis noj los neeg ob yawg. Koj tuaj tag thaum ob lawm los nyob nyob nws cia li paj tsov lus, nws tsov lus ua tias tau kawg, tau ib yam, tau ib yam thiab los. Yog tsis yog ua tus